Дзӕуджыхъӕуы хӕххон аграрон университеты концертон залы стӕм хатт йӕ дуӕрттӕ байгом кодта ӕппӕтадӕмон кӕфтыты фестиваль «Зори Алании» архайджытӕн. Фестиваль бабастой йӕ бындурӕвӕрӕг Уарзиаты Хаджысмелы номимӕ. Фестивальмӕ саккаг кодтой Таджикистан, Азербайджан, Сомих ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй кафджыты къордтӕ. Ростовӕй та нӕм уазӕгуаты сӕмбӕлдысты зарӕггӕнджытӕ. Сфӕлдыстадон бӕрӕгбон цӕудзӕн ӕртӕ боны. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдзысты 30 аивадон къорды. Сӕ кӕфтытӕ равдисдзысты нӕ республикӕйы районты культурӕйы галуанты сценӕтыл. Фестивалы сӕйраг нысан у адӕмты культурӕ ӕмӕ традицитӕ кафты руаджы кӕрӕдзимӕ фӕхӕстӕгдӕр кӕнын. Мах фӕнды Ирас фестиваль кӕмӕн арӕзт у фыццаджыдӕр адӕмӕн нӕ, дыккаджы та Ирыстоны ӕртӕккӕ цас кафӕм къордтӕ, афтӕ иу республикӕйы дӕр дыууӕсӕдӕйы фылдӕр сты хӕдахуыр артистты кафджыты къордтӕ. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй махуӕттӕ дӕр феной иннӕ адӕмыхаттмӕ цы культурӕйы, цы кӕфтытӕ сӕм и, уыдон дӕр базоной Ирыстонмӕ цавӕр культурӕйы, цы ӕгъдау сӕм ис. Ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм куы ацӕуой, уыдон дӕр дзурдзысты, ахӕм диссаджы республикӕ уыдысты ӕмӕ ахӕм диссаджы культурӕимӕ базонгӕ стӕм. Сайтхӕзӕн фестиваль хъӕугӕ кӕны, уымӕн ӕмӕ уӕд разӕнгарддӕр кӕнынц, уӕд нӕ ном дӕр хуыздӕр нӕм хъуысы, ӕндӕр нӕхимидӕг куы фыссӕм, уӕд уый дӕр раст нӕу.